استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيت الكرم. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآمدين وظهر الداهرين. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Maka apabila ujar sidin kita mendengar akan suara azan, kemudian janganlah kita berbimbang menggawi atau mengerjakan pekerjaan yang lain selain yaitu menjawab akan orang azan. Karena mendengarkan azan itu lebih afdal daripada mendengar orang membaca Al-Quran. Jadi mandak dulu yang adalah menghormat azan tadi. Dan hendaklah kita berbimbang dengan menjawab akan itu kalimat azan tadi. Nah, sekalipun seandainya ikam di dalam keadaan tawaf, maka hendaklah berhenti waktu azan tadi. Tapi sambungi ulang. Amin. Tapi saking mulianya azan, orang nang tawaf pun jangan melanjutkan tawafnya atau sa'inya kecuali sudah tuntung orang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Misalnya ya kan, pian hanya apa satu kali putaran tawaf nih. Nah maka nang afdalnya berhenti dulu. Hingga mentarus pun ditampuh orang ya kan. Antau pian paharatan ma'ajar pembacaan ya kan. Jadi afdalnya itu kita berhenti dulu menentungkan orang azan tadi. Apalagi pian bermasak saja. Hampirlah bermasak ada ya kan. Artinya mantak dulu begawi yang lain satu mat. Nah, karena di dalam kitab disebutkan bahwasanya siapa yang kada menghormat tadi bahasanya yakah menjawab akan azan maka ditakutkan yakah artinya imannya dihilangkan Allah. Naudzubillah min dzalik. Jadi saking hebatnya azan tadi yakah panggilan Allah. Artinya waktu kita sampai minta kalulah. Antau pian keadaan di dalam keadaan junub ya kan? Maka artinya jangan menggawin yang lain. Tuntungkan orang azan ya kah? Pian junub ya kah? Hanya pian mandi kan kata. Ya jangan sampai tadi setengah saja kalau orang azan ya lah nang berjam-jam bang. Ada yang satu mata. Atau yang lain demikian. Nah lamunnya ikampang sembahyang dalam keadaan sembahyang sunat ya kan macam apa tarusakan aja sembahyang sunatnya jangan mandak karena apabila mandak ya itu hukumnya makruh. Mbah bang tuntung akan sembahyang pian kena yang batu tung salam hanyar menjawab azan tadi. Atau pian paharatan apa?
batakai, tahu batakai mahajan nih. Nah, maulah pian di hatan paharatan mahajan tuh Allahu Akbar ya kan, makanya ring pulang apa aja cucu ini ya kan. Nah, imbah keluar daripada WC jeruang ini tulalit. Nah, hajar jawab apa bahasa tulalit kah tuwilet ya kan. Tahu ya ulun kah kisahnya jangan tahu. Tulalit. Nah, hajar keluar kena hanya menjawab apa adzan tadi. Ya kan? Kalau di Makkah, Madinah, dinya ada nang berjualan bisa saya laskar ya kan. Dia mantap dulunya tutup dulu kayaknya sembahyang nih. Ada kita di sini berjualan terus, tak urusan dah kalau bang kajian ya, tak urusan. Nah jadi di sana dasar menghormatnya adalah qada hajat. Karena mbah tuntung pian habis sudah qada hajatnya di WC hanya ya kah? Menjawab anjan tadi. Atau paharatan apa? Nah, paharatan pian nih. Kubaran juga pengyang lalaki pian nih. Orang anak bang hendak sidin misalnya. Jangan ya kah? Baka jam apa guru dia? Ya kah? Terus akan stop tuh kah? Ya, terus akan ya kah? Dirandam kan dulu. Ya kah? Tapi imbah tuntungin hanya dijawab ya kan. Sian paniniannya kah? Coba. Artinya saking apa? Saking artinya kita menghormat dengan kalimat azan tadi. Karena waktu azan itu hantu bukahan. Nah, ya kan? Apabila kada mau buka juga berarti kita nang jadi hantunya. Artinya ini buka sampai di dalam hadis tuh hantu itu syaitan itu bukanya jahat kantut-kantut karena ketakutan dan kalimat azan tadi. Nah, lamun bibinian apakah disunahkan azan? Kada, cuman sunnah qomat aja, dan itu pun jangan nyaring untuk jamaah bibinian juga. Ya kah? Kalau ipena misalnya di masjid kadadaan lalakian ya kah? Lu majuai misalnya mana aja. Ya kan? Wow, akbar aja buatnya siapa itu bagusnya suara. Ya bibinian tuh belain dong lalakian suara. Kenapa? Karena kada ada penghalangnya nih. Tak halus di acelnan suara. Lu datang ada orang siapa sakalinya harau acil aluh sakalinya. Nang adan nih. Suaranya lain beda lawan lalakian ya kan. Nah, kada disunahkan adzan tadi, tapi kalau bibinian hanya sekadar qomat aja. Ya kan? Nah, apabila menjawab adzannya, ya kan nang pertama sebagaimana nang diucapkan muadzin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kena asyhadu an la ilaha illallah sama asyhadu an la ilaha illallah juga. Bila asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu juga. Amun hayya 'alas shalah, nah ada beda. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah, bagus lagi dibaca doanya Allahumma ja'alni minal khashi'in. Ya Allah jadikan ulun daripada orang yang khusyuk di dalam sembahyang. Doanya nih. Kena hayya 'alal falah. Ya kan? Jadi lamunnya bang itu kan belajar juga ketemu sembarangan ya karulah. Hurufnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi kalau almarhum guru bisa kumpul Allah nang kedua alifnya jangan dimatiakan Jasidin. Maksudnya macam apa? Pian masukkan langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kalau kita disumpul jangan dimasukkan dengan mati aja. Jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar itu guru kita. Ya kan sah aja lah namunnya langsung aja sah aja juga. Tapi kalau ulama nanggana kada mau sidin mamagat alifnya ngintena kada tahu rahasianya apa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, banyak Allahu Akbar, Allahu Akbar sahaja juga. Tapi kada pas lamun orang ahli tasawuf. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi bakal tuh paling nyaman kalau adzan selamat aja. Nah, apabila subuh tadi as-salatu khairum minan naum. Bacaannya apa? Shadaqta wa barirta. Nah, artinya nyawa bujur karena tak bagus bangun daripada guring. Tenang beda bacaannya ya kan? Harus tahu juga. Sahutannya nih. Nah lalu kena biasa tuh nang banyak tasalah lah kira-kira aja bang. Komatnya gitu nah, ya kan? Jadi kalaunya adzan itu sunnahnya satu per satu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Ada bersambung ada. Nah, tapi kalau qamat Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Tapi karena ini kada belajar hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, pada sunatnya apa bersambung. Ada yang mau lagi hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Gitu. Kan panennya belum tahu ya kan. Ada mau bang beduditinya itu datang di mana ya kan tabulirit hayya 'alas shalah ya kan. Ya, itu masih bujur juga pagat. Nangin tadi salah. Amin tuh. Hayya. Itu ngarannya orang Cina ya kan. Hayya 'alas shalah. Hayya. Nah, belajar ya kan, belajar menembunilnya itu nang kayak sepele bang, tapi ilmu tuh belajar. Nah, di antara ya kan niat orang menuntut ilmu yaitu adalah izalatul jahli, menghilangkan kejahilan. Jadi kejahilan kita di bidang agama jangan diingu, jangan dipelihara, jangan punya dia makan ya kan. Kenapa kita momok ya kan dibatakun kada lu bingung aja kita lalu memaham seorang. Nah ya tuh ya nang wa kambing anak wa syafi anak kan doanya asa ada anak-anaknya aja ya kan. Banyak yang berdoa berjamaah ini sok nang doanya kada bisa menjama' nya berbuat nakatlah Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina. Ini kada Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya aja berdoa sawarangan ngaranna. Nama aminakan salah juga amin dia cocok bener juga. Jadi harus tahu juga apalagi di masjid ya kan babang ngarannya bemik pulang nyaring pulang. Nyata kada bisanya itu nang disuruh jadi imam. Ini belajar ya kan, belajar menjamakan kayak apa naknya ngenten nah ya kan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Jangan kama rabbayani sagira. Itu pian berdoa seorangan ngarannya ada bisa menjama. Tapi jakawan biar gini kita aminakan kita kasihan sidin ya kan. Nah, mendukung ngarannya. Intinya belajar, ilmu tuh belajar. Al ilmu bit ta'allumi ya kan. Jadi ilmu itu dengan belajar. Pian-pian nih alhamdulillah ya kan. Sembahyang alhamdulillah kayak orang dua ya kan. Tapi timbul pertanyaan, apakah sembahyang pian ini adalah sembahyang didasari artinya umpat-umpatan atau ilmu dadangaran atau dasar pian duduk nahap lawan guru dan dengan praktek siden atau pian menukar buku baca seorang
Makanya orang bahari itu menentukan parukunan, ya kan? Tata cara baudu lawan gurunya sabulan baudu aja nang diudak sidin, ya kan? Muridnya nih hari-hari sabulan, ya kan? Sampai tuntung kina hanya pindah masalah sembahyang pulang, ya kan? Nangaran niat itu jar guru andaknya di dalam hati. Kada guru yang ngarannya tuh usali itu lain niat, itu ngarannya lapas niat. Kenapa tadi kami disuruh usali? Karena ujar guru supaya nyawa nyaman kina di hati menyambat nang aku sembahyang tadi, ya kan? Maka kadang alihnya 3 macam aja nang wajib. Usolli fardhu zuhri, ya kan, 4 rakaatin, ya kan, mustaqbil qiblati, ada lillahi ta'ala misalnya, ya kan. Lalu ujar pian nang wajib di dalam hati 3 aja, sahaja sembahyang fardhu zuhur itu jenang wajib. Lalu takbir pian tuh kada perlu mengenakan, ya kan, fardhu zuhur beimaman laki unda imam misalnya nih, ya kan, betunai kada berhutang banyak banget dibuat 3 macam aja jadi nyaman. Allahu Akbar kan nyaman. Jadi membuat tinang menghadap kiblat, ya kan, kada berhutang. Artinya tunai nih, ya kan, mustaqbil kiblat, ya kan, itu hukumnya sunnah aja. Tapi lamun pian artinya beimaman wajib membuat makmuman tadi kan minta belajar sembahyangnya hari-hari harusnya apa asmahir, jangan ilmu dadangaran atau umpatan, ya kan. Jadi lamun kita sudah umur gini ilmunya jangan ilmu dadangaran lagi, dasar lantak, ya kan, duduk lawan guru nang kaini nang bujur, ya kan. Apalagi pian beimaman, ya kan, kisah masbuk nih kada tahu nangaran masbuk tuh apa gerang dia. Masbuk tuh pian tadudi kada sempat pian umpat lawan imam takbiratul ihram, antu masbuk ngarannya. Apabila imam paharatan ruku pian datang ujar pian usolli fardhul maghribi 3 rakaatin dan Allahu Akbar pian dalam hati tadi, ya kan, umpati imam ruku, karena imam masih ruku maka pian dapat 1 rakaat walau pian kada membaca Fatihah. Jadi jangan membaca Fatihah karena pian itu di dalam posisi dalam keadaan darurat ngarannya kayak guru Fatihah, Fatihah pian ditanggung oleh imam. Oleh sebab itu imam tuh harus banyak diisi Fatihah, ya kan. Artinya banyak modal nih imam tiba jadi imam, ya kan. Ada lagi nang lucu, ya kan, ketinggalan 2 rakaat, ya kan, dengan usolli Allahu Akbar, imamnya sudah rakaat ketiga nih, ya kan, ruku sekali dulu Allahu Akbar, kawan bingung tuntung makanya wata dudi, ya kan, supaya menyamai nih indah sopan, padahal kemarinnya bukan sopan lah kan ada belajar, ya kan. Lawan ulang ujar, ya kan, lamunnya imam nih lah, imam tuh kan artinya apabila-nya ya kan imam tuh kawan merasakan aja nang datang, ada nang hanya datang nih, kita hanya dilawasi sedikit tasbihnya, kasihan dia malah dia sebuting dapat nih kada, ya kan. Wah kasihan nyasain apa nang sarakat tadi sekali sangnya kada sampat gak nah. Iya tak mahingalnya kasihan buka-buka menyasai imam, ya kan. Iya banyak makai itu nang kada mengerti ngaran beimaman kacang apa, ya kan. Lalu mahingal lain tadi orang tuntung juga jadinya kawan kisahnya wani. Nah makanya kada tahu unda ini guru hanyar apa mongol, ya kan. Bener kada belajar ya Pak, ya kan. Jadi lamun katinggalan 2 rakaat jadi umpati posisi imam nang 2 nang dulu nih umpat tay kena apabila-nya hanya pulang naik pulang, ya kan, maisi nang 2 rakaat tadi kayak itu bujur. Ya kada belajar kacang apa, ya kan, ilmu udah dengaran pulang. Makanya orang bahar itu balantak belajar na bahadap lawan guru,
kayak apa guru ulun nah kayak ini sumbayang orang bujur bakal daka kan minta orang kan bahari ada tenang supan ya bang mengaran ibadat bagus supan hari-hari gawian nih ya kan sumbayang pun gawian hari-hari harus lihai iya kan ini ngarannya handak jalan apa jalan pintas supaya lakas juga supan ya tak dulu seorang tuntungan dah seorang ya kan belum ada mau pang supan ya kan tapi karena kada belajar lalu tadi tak salah jadinya ya kan lalu niat belajar niat kita artinya pengajian itu untuk menghilangkan kejahilan kita belum sampai lagi babnya sembahyang itu belum lagi babnya kata kau didahulukan lah ada aja kena aturan mainnya cuman tuh sekilas saja supaya pian mengerti ya kadang ngaran ba imaman tuh 4 imam ini kakek bulan puasa ya kan bintang-bintang imamnya laju aja dulu ya kan udah mau dulu imam aja udah lakas lagi kisahnya pada imam ternyata salahnya ma'imbai itu kan hukumnya makruh ba'imbai makruh ngaran makmum itu berdudi pada imam ngaran ini makmum ya kan ngaran makmum itu berdudi pada imam lamunya pang ba'imbai itu masih sah-sah aja tapi makruh ini kan ada berduhulu pada imam ya kan anak kalas tuntung nih bijung udah mahadang imam udah mahadang imam nak ada mah itu ya kan jadi jangan bahapal ya kan jangan bahapal sembahyang itu kata kau bahapal kita ya kan anak lakas tadi bang kebetulan imamnya juga gigi satu ya kan sidin alangkan gigi-gigian lagi penanya lakas benar ya kan ini ngarannya ditipu oleh syaitan kita nih beribadat ditipu syaitan ya toh beribadat anak lakas terus at-ta'ani minar rahman wal ajalah dari syaitan lamun kita artinya perlahan itu daripada Allah yang bersifat rahman tapi lamun hendak bagagasakan itu nyata dari syaitannya hendak sugih lakas ya kah macam-macam hendak ini lakas itu katanya dari syaitan tapi kalau dari Allah itu kita disuruh ya kah ngarannya perlahan tapi pasti tapi jangan bagagasakan ya kah santai aja ya kah iringin apa irama ya kah seperti air yang mengalir jangan berdulu santai ya karena kayak pian nih pun maaf misalnya ya karena pian anak lakas juga anak lakas berumrah atau macam-macam ngililah dijualnya jangan ya kan harus benar-benar dijual cukup pakan duitnya dulu namun ada ya karena jangan bagagasakan kalau kada sampat udah umur aja namun kada sampat juga sudah dicatat Allah Ta'ala juga nyawa berumrah ini kada ya kalau kasihan anak ya kalau samuan berdaan dijual kayak apa segala pada ringan dijual jangan itu ditipu syaitan kita jangan terpengaruh lawan orang ya kan jangan kalau pang udah merasa kalah aja kawan di berumrah terus ya kan udah jangankan berumrah aja sandal kita sandal misalnya tuh jangan santai aja ya kan nang penting guru bahari apabila nyawa ma'amalakan imbah tuntung sembahyang 4 kali ya kan minimal 3 tahun insyaallah berangkat dengan duitnya ada pulang apa doanya ya kan Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tarzuquna min ahli taufiq wa tuballighuna hudura baitil atiq wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin as-Siddiq wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim 4 kali berturut-turut ibadah tiap kali sembahyang insyaallah 3 tahun berangkat pian ada duitnya nyaman gampang aja kena acil Allah nemanul kakan Allah Ta'ala yang bisa aja mengatur ya kalau lah balagi segala jual rumah gelembah itu ternyata ditipu jangan ya kan boleh umrah ke mana berdiam berpikir itu dengan otak jangan lintuhut ya kan kita ditipu syaitan badannya
maka kehendakkan kerja bujur aja ya kan, pikirkan dulu masak-masak ya kalau lah. Nah lamun sudah tak kumpul duitnya hanya ya kan, yang bagaimana asa ada niat tadi tapi lamun pacangan seorang alih kada usah Bapak bangali-ngali. Nah bahari tuh bahari urun ingat ya kalau lah, bahari kan zamannya almarhum guru maijazahkan musafahah. Lalu di antara nang mambaring ini mereka dan nang mambari ya kak artinya minimal 3 juta bahari mambari nih. Nah lalu inguhnya ini aku di sini dapat fitnah, aku sini kada mandang target kada berapa ikam memberi kada apa kada diberi kada apa presiden karena nang ini mana tapakan minimalnya jadinya 3 juta lah paling banyak karena perguruan pang malah jadi seorang ya kan, anak lebih lagi silahkan. Aku di sini kada ada menyuruh bapaksan, kada ada sampat ada nang anak berjual rumah di situ aku di sini menangis ya kan, kada ada di sini aku memberitakan ikam kan kasihan dulu ya kan lah, seolah-olah sini aku nang memberitakan kada ada di sini aku menyuruh ikam pada dah ya kan. Bapang ngarangan murid sidin dibiarkan dia bermusafahagin asa baik aja kagakuan gak ada apa-apa selamat aja kalau bangunnya harus kayak itu ada nih kada ya kan bakal lahian lawan kuitan apa jual rumah anak musafahah ingat bener kisah sidin tuh jangan ya kan jangan kasihan guru ya kan sidin tapitna macam-macam main apalagi nah orang kada katujuan sidin mah ada kisah begini Jadi sesuatu yang kita belum sanggup jangan dipaksakan. Itu tipu daya syaitan. Orang beribadah pun ditipu syaitan. Apa tipuannya? Nyawa balakas bebaca. Ya kah? Umah baca Yasin satu ada tuntung. Lakas bener ya kawan. Banyak kan tahu ilmunya. Ya kan? Mintujinya kayak lakas. Lakas kalau itu rujaunnya ya kan ini tuh ditipu syaitan tuh ya kan sembahyang tadi baca capatan ya kan maka bulan puasa pulang ini imamnya ya kan anak capat sidin karena banyak lagi nang dimakan dan itu diantara tipu daya syaitan ya kadalah biar aja santai jangan terlalu lakas benar juga jangan terlalu lambat benar juga ya kadalah ya kalambatan buahnya mau juga galai bener imamnya aja ya kah jam 10 hanya tuntungan tang 9 tuntungan lah jam 9 ya kah imamnya Masya Allah ya kah ada amalakan maka ini kata juga Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah ya Rabbil alamin bukan benda yang adalah tarawih pulang dah ada kisah. Nah, imbah tuntung tadi. Jadi as-salatu khairum minan naumnya jawabannya apa? Shadaqta wa barirta. Lalu apabila sudah dikomatkan akan apa adanya si muadzin iqamat sudah maka jawablah dengan seumpama yang diucapkan oleh muadzin tetapi kecuali pada perkataan qad qamatis shalah ya jawabannya aqamahallah wa adamaha itu paling handapnya. Nah madamatis samawati wal ardu baca namunnya kada babacaan bang ada apa juga ya kalau cuman mintu pang ada aturannya tuh ya kan supaya ada tanda melawan babacaannya banyak aja jangan di buku-buku agama nih ya kan di risalah amaliyah yang tata cara kaifiatnya tadi ada aja di situ. Dan lagi sesudah engkau menjawab adzan subuh maka jawab dan baca olehmu Allahumma ini as'aluka inda huduri sholatika wa aswati du'atika wa idbari laylika wa iqbali naharika an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah wa darajatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmudan alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Nah itu bacaannya namanya sudah tuntung adzan anak sembahyang tadi.
misalnya mentobang qul a'udzu birabbin nas yang 3 kali, rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun, supaya jangan diganggunya diaurnya oleh syaitan di dalam sembahyang. Jangan baca istighfar dulu 3 kali, astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim, itu kalau anak sembahyang nih. Nah, supaya kada ada gangguan, ya kan, gangguan dari alam-alam sebelah, ya kan. Intinya nama haur kita di dalam sembahyang tadi. Apabila awalnya dahulu ingat lawan Allah di dalam sembahyang tadi, insya Allah ya paling kada ya 50% lah, ya kan. Misalnya hati kita kalahin juga, asal pemulaannya tadi ingat lawan Allah dahulu. Lamun awalnya pian ingat lawan Allah, nah ada kisah, ya kan, lalu pertengahannya nih kan ya kan, ya guru bisa guru sembahyang sambil menaradak, ya kan, bagana anak bani, ya kan, lalu betanam, ya kan, gana-gana kan membersih rumput nih 3 rakaat sudah, lalu apa, gana anak baninya, lalu berbuah, lalu mengatam, ya kan, 3 rakaat deh, ya kan, 4 rakaatnya apa, nah tuntung dia berjual benih, tuntung dia assalamualaikum, nah itu artinya sembahyang sambil bahuma. Itu tuh, ya kan. Pokoknya harus didasari ilmu, ya kan. Apabila bagawi-gawi agama kada didasari ilmu, maka amal kita ditolak oleh Allah. Oleh sebab itu belajar talabul ilmi ujar Nabi, nyawa tuntut ilmu. Nah al ilmu di situ adalah al ilmu alif lam ma'rifah, artinya ilmu tentang, ya kan, mentauhidkan Allah, ilmu tentang kaifiat menyembah kepada Allah, kemudian tentang akhlakul karimah, kan gitu. Nah, nang wajib lawan kita nih. Dan lagi apabila engkau mendengar azan sedang engkau dalam keadaan sembahyang, maka sempurnakanlah sembahyangmu, kemudian jawablah azan seperti susunan yang telah tersebut tadi, ya kan. Jadi jangan bermandak, ini makruh hukumnya pian bermandak tadi. Apalagi azan, ya kalah kita kebanyakan itu azan tuh kita kada mendengar, bisa kada mendengar kenapa, tapi lamun mendengar, ya kan, nah wajib kita tuh berhenti dulu mengerjakan pekerjaan dunia atau apa tadi sembahyang yang baca sholawat kah, mandak dulu saking mulinya azan nih. Nah lalu ujar Nabi SAW ada 3 macam golongan nang diselamatkan Allah daripada siksa kubur. 3 macam orangnya nih. Di antara siksa kubur adalah pertanyaan mungkar dan nakir. Itu fitnahnya kubur ngarannya. Nah orang nang 3 macam ini Allah akan menyelamatkannya daripada siksa kubur, pertanyaan mungkar nakir, dan azab kubur yang lain. Pertama adalah yaitu orang yang mati syahid. Jadi orang mati syahid akhirat ataupun mati syahid dunia. Hati akhirat di sini orang yang di dalam keadaan menuntut ilmu, mati syahid akhirat ngarannya. Orang yang mati lamas, orang nang mati bungkus, orang nang mati karuntuhan apakah misalnya, ya kan, karabahan pohon misalnya, itu mati syahid, karena syahid akhirat. Kada mati sakit, kada baiknya pohonnya nya kada tahu apa-apa, pohonnya nang rambah pastinya ada di situ, lalu mati tadi. Nah itu karena mati syahid. Atau misalnya pian diguguri kardus, isinya apa kardus, kata hujuknya berat kardus tidak ya kan, lalu nah meninggal dunia, nah hukumnya mati syahid, artinya tetap dimandi ijuan kayak biasa, ya kan. Nah tapi Allah Ta'ala melepaskannya daripada siksa kubur. Jadi nyembah suka kubur tuh tidak ada pertanyaan malaikat. Jadi hari itu malaikat istirahat
Padahal sini meninggal dunia nih, tapi istirahat malaikatnya. Kadang manakut nih, kenapa? Karena orang ini mati dalam keadaan mati syahid. Nah, lalu ujar guru, janganlah kita sampai mati dalam keadaan yang kada baik, ya kan? Hendaklah kita mulai, artinya kita menuntut ilmu sampai ke mati, niatnya menuntut ilmu, ya kan? Minal wahimi sampai ke akhir hayat kita. Lalu kita garing nang kita rutinitas tuh nang kita napa mulazamah, nang kita istiqomah, lalu kada kawal lagi kita menggawi, misalnya menuntut ilmu, lalu pian menggaring tadi. Nah, di dalam masa garing seminggu sebulan itu tetap pian ditulis dalam keadaan menuntut ilmu. Seandainya meninggal dunia, maka pian itu lepas daripada siksa kubur. Ya kada. Nah, itu waktu nang kita hendak meninggal dunia di dalam keadaan menuntut ilmu. Itu niat kita nih, ya kan? Nang jadi kita baku kumpulan supaya minta supaya meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu. Jadi ngarang menuntut ilmu tuh kada ada mandaknya. Kalau pun sudah tamat sekolah mandak ada, tetap minal mahdi ilallah di, dari buayan sampai liang lahat. Ya kan? Kan ada istilah nang udah cukup aja sudah aja, cukup apa cukup. Ya kan? Ini kata mendengarannya. Nah, orang menuntut ilmu tuh dia tadi mulai lagi halus sampai ke Tuhan, sampai mati. Nah, makanya orang lahir ya kan sudah dilajari apa pelajarannya, diadzanakan di telinga, itu dilajari ngarannya supaya tahu nang ini Allah Taala Tuhan Muhammad Rasulullah kan minta. Nah, kena lamun meninggal dunia ya ditenakan nih, talkinakan itu malajari nang meninggal dunia kalau pinakan diingat sidin. Nah, kalau di kampung-kampung talkin itu 2 kali, nang Arabnya pertama, nang kedua nang Arab Melayunya. Jadi nang hadir ini mengerti paham, lamun bahasa Arabnya aja ya unggut-unggutan ya kan. Nah, lamun di kampung tuh 2 tuan gurunya sampai 3 tuan gurunya, ayo malah jadi nang meninggal. Nah, apabila datang 2 orang malaikat menanyakan tentang agama, ya kan? Pertanyaan pertama, man rabbuka, siapa Tuhan engkau? Maka jawablah dengan lisan yang fasih, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Nah, Muhammadun Nabi, Nabi Muhammad nabiku, wal Qur'anu imami, Quran itu adalah imamku, wal Ka'batu qiblati, Ka'bah itu adalah kiblat aku. Dilajari kenapa? Karena orang yang meninggal dunia itu rohnya sesudah kita dimandikan, jadi rohnya ini masih lagi awang-awang, belum laginya masuk ke alam kubur. Nya maitihi akan jasadnya tadi nang dimandi orang, ya kadulah mau dibungkus orang, dibawa orang, jadi umpatinya lalu masuk roh tadi ke dalam jasad si mayat yang meninggal dunia tadi, lalu nya dilajari mendengar, ya kan? Nah, itu pangnang orang kita ahli sunnah wal jamaah nih, karena orang nang dalam kubur itu bukan mati kada, tapi dikembalikan rohnya untuk menjawab pertanyaan mungkar nakir. Nah, ada di antara hamba-hamba Allah yang dimuliakan Allah, mereka setelah meninggal dunia masuk ke dalam kubur, ini malaikat tetap datang, tetapi pertanyaan malaikat mungkar nakir inya bereja nang menjawabkan adalah yaitu nang amal inya di dunia, nah itu nang menyelamatkan inya. Sakali ditakuni apa amalnya, yaitu sholawat ikam di dunia nang banyak, itulah nang menjawabkan. Ujar sholawat, aku diperintahkan Allah untuk menjawabkan pertanyaan mungkar dan nakir. Jadi istinya rana itu berdiam ya, itu ya lan kan nakirnya kalau nang tukang jawab ada. Nah, jadi jalan selamat diantaranya yaitu memperbanyak sholawat terhadap Nabi kita Muhammad SAW. Tidak ada jalan lain lagi. Ya kan? Sembahyang nanggurnya, sembahyang. Ya kan?
Bahkan di dalam para di kubur nih ya kan, ujarnya apa? Ujar malaikat, nah jaka siapakah ini laki-laki nang diutus kepada engkau, siapa ngarannya? Hai pulan, siapa ini nang laki-laki nang bu'itha alaikum nang inya diutus kepada engkau? Ujar nang si laki-laki ditakoni tadi itu adalah Sayyiduna Muhammad. Jadi Nabi, ujar guru, bagi orang nang beriman Rasulullah itu duduk di higa kita. Siapa nang kada pinandu lawan Nabi di dunia, kada akan melihat Nabi di dalam kubur. Ya kada. Siapa nang banyak salawatnya lawan Nabi, di situ ini merasa sudah, karena bau Nabi bau haram. Dan kita selamat ya kadalah. Itu tuh. Jadi jalan yang utama adalah memperbanyak sholawat terhadap Nabi. Siapa yang menjawab akan amal ikam? Amal apa garang ujian ini? Sekalinya adalah sholawat waktu di dunia yang hina ucapakan. Ini yang menjawab pertanyaan mungkar dan nangkir. Ujarnya mungkar nangkir begitu kita berikan lagi sudah tuntung dah habis karena amalnya gini nang menjawabnya. Ada lagi antik murid Habib Abdullah Al-Haddad ya kan, murid sidin meninggal dunia ya kan, ujar nang murid, ujarnya malaikat nih man rabbuka, ujar sidin pian jangan manakoni ulun guru ulun Habib Abdullah Al-Haddad. Itu jawaban sidin. Ujar mungkar nangkir kayak kita kan bah kita berikan genda sudah kayak itu, artinya gurunya orang hebat ya kan, deres ya kan lah. Mungkar nakir kedawan itu dibatakon lamunnya Habib Abdullah Al-Haddad ada batal ini murid sidin ini. Nah bisa kan, kada ada pertanyaan ya kan, bisa ya kan, tapi tergantung tadi amal dan syafaat nah guru-guru kita. Nah itu pang yang kita harapkan adalah diantaranya syafaat orang-orang wali gitu. Nah pertama nang diselamatkan daripada siksa kubur, pertanyaan mungkar nangkir, siksa kubur adalah orang yang mati syahid. Nah adapun mati syahid dunia, orang yang berperang dengan orang kafir ya kan, hanya melawan orang kafir, perang lain mati, maka ini matinya mati syahid dunia dan wajib dikuburkan dengan apa? Dengan baju-bajunya yang badarahan minta. Nah ya kan, dan lepas juga siksa kubur. Kemudian yang kedua yaitu adalah orang yang tukang adzan atau kita menyambat kaum. Ini lepas daripada siksa kubur. Nah, Nabi SAW bersabda, barang siapa inya gawiannya azan, pokoknya azan gawiannya di masjid kadimus sampai 12 tahun lamanya, ujar Nabi, maka wajibat lahul jannah, maka wajib baginya masuk ke dalam surga. Jadi pekerjaannya tuh modelnya kayak sepele lah, kaum tuh kayak kadang-kadang ada yang menganggap orang baik, padahal apa? Jaminan surga lawan inya. Sabuting tahi cacak tuh, pun maaf lah ya kan, kawainya memberesihakan memberesihakan membuang itu maharnya seikung bidadari, seikung. Bayangkan pian ya kan, lalu ada memaham pengerti memaham amun kayak itu aja mentahi sapi pahan aja ya kan, saking maunya nih memaham ada kayak itu maksudnya ya kan, artinya kotoran apapun dibuang situ. Nah jujurannya apa? Nah jujurannya saikung bidadari nya ada masjid nang kada mau bersih jadi guru Bakri itu masjid Bakumpai. Nah ya kayaknya Bakumpai taruh masjidnya misalnya. Dan guru banyak juga masjid nang bibirian aja sakanya masjid alo-alo. Guru Bakri itu bare. Nah jadi yang kedua orang nang tukang adzan muadzin. Nang ketiga yaitu wal mutawaffa yaumal jum'ah wa lailatul jum'ah. Ini lepas siksa kubur orang yang mati di hari Jumat atau di malam Jumat. Meninggalnya hari Kamis guru aja. Itihi dulu.
Hadisnya kan menyatakan apabila meninggal di hari Jumat dan malam Jumat. Nah, lamun sore pang itu sudah masuk kategori Jumat. Meninggal hari Kamis nih, pagi Kamis, lalu supaya artinya lepas siksa kubur ditanamkan hari Jumat kada itu lain tuh mati hari Kamis ngarannya. Nang ada kelebihannya nih meninggal hari Jumat atau malam Jumat lepas siksa kubur ya kan. Lawan pulang kan apabila sudah meninggal dunia disunahkan menyegerakan pemandiannya kada buli bakaina. Mah dengan anak sidin nang di Cina misalnya kalawasan ya kan misalnya ya kan ujur jabang ya kalau artinya perapasan tapi lamunnya sudah nang akasian ya kan mayit kasihan ya kan. Jadi hari Jumat dan malam Jumat tuh lepas daripada siksa kubur. Nah itu bang. Nah tapi nang kita harapakan lawan kita nih biar kada Jumat, jangan biar kada malam Jumat. Tapi apa? Nah meninggal di dalam keadaan menuntut ilmu itu mati man mata wa ala hadhil halah bahwa syahid. Barang siapa meninggal dunia di dalam keadaan ini ya di dalam menuntut ilmu agama, maka Allah Ta'ala mematikannya dalam keadaan mati syahid, lepas daripada siksa kubur, lepas daripada yaitu pertanyaan mungkar dan nakir langsung di kita 6 karena umil harus tidurlah ikam seperti tidurnya seorang pengantin. Artinya ini kada menghadapi lagi nang apa ngarannya padang mahsyar langsung di kita. Nah ini orang menuntut ilmu. Jadi kita ini nang kita kunting nih ya menuntut ilmu lah tadi. Ya kan paham kada paham yang penting duduk itu ya. Ya kan. Ujar Habib ujar Sidin. Lamunnya majelis ilmu itu najisin ya Allah kan ada lagi nang manahani langit siapa di sini bujur juga ya Allah ini di sini nang jadi nang minang aman aja kita nang majelis ilmu majelis zikir itu pang manahani lamunnya ampihan ada kisah lagi kita. Nah, jadi kita nih alhamdulillah kita khususan di Kalsel yang majelis itu banyak. Ya adalah nang ini manang panahan apa? Nah, panahan kiamat nih. Nah, itu tak ya kan. Jadi alhamdulillah ya kan berkat apa berkat guru-guru kita. Jadi arahan-arahan daripada guru-guru kita kayak ini. Nah, alhamdulillah ya Allah artinya kita di dalam keadaan menuntut ilmu mudahan beradaan selamat ya kan? Karena di antara jalan supaya selamat duduk di majelis ilmu. Nah kira-kira itu yang ulun sampaikan. Ampun maaf, minta halal, minta ridho. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Wa'fu 'anna ya karim, wa'fu 'anna ya rahman, wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Insyaallah.